Silvester! Maria! Mihin sonna? Ei niinuinu! Mulla on käymäs hetkel suur loos. Hommik, kätte on jõudnud neljapäev, kell on 11.11 ja ma liigun praegu linna, sellepärast, et mul on kodus koristaja ja ma ei taha teda segada ja seal on tolmu ime ja kõik see veits häiriv faktor, et tööd teha, seega ma lähen linna kohvikusse, võtsin muidugi oma enda hurgi kaasa, et ma saaksin kohvi võtta ja mul on nagu nii vaja mõnest poest ka läbi käia, seega ma võtan teid endaga kaasa. Soovin äkki seda lillat? Lillat ikkagi, jah. Kõndisin siis linnas just ringi ja üks stand oli pilti küsima, mis on nimi? Margaret. Ja kaua sa mind vaatama oled? Nii kaua, kus sa oled teinud oma nii. Oh my god, nii kaua! Jah! Wow! Mis sa üldse teed täna või mis sa plaanud? Ma tulin just konverentsil, ma tulin nüüd shoppama ja siis ma olen koju vastu. Ma shoppan praegu Mariale siin juba kinke. Väga lahe! Jõudsin tagasi koju ja ma teen teile siis väikse hooli kõigest sellest, mis ma ostsin. Nagu ma mainisin, siis ma käisin Mariale sünnipäeva kinki shoppamas, sest tal oli eile sünnipäev. Seega mul tekis üks vahva idee, millest ma räägin mõne pärast, kui ma seda kõike nagu kokku hakkan panema. Aga ma näitan lihtsalt, mis ma leidsin. Kõigepealt siis Maria lemmikud piparkookid. Ja Mariale võtsin siis veel kaks kohvi näomaski. Ma ise olen sama firmat proovid. Ainult, et kookas omasid, aga ma tean, et ta on suur kohvi fan, seega ma arvan, et see on hea. Ja kuna teisipäeval oli meestepäev, siis ma ostsin Andule ühe jäätise, mida ta on väga pikalt tahtnud, et ma talle uuesti ostaksin. Tuleb mulle täna külla ka see, ega siis ma saagi talle juba mingi paari tunni pärast üle anda. Aga praegu see külma. Siis ma käisin Lushis ja ostsin sealt endale tahke balsami ja tahke vanni vahu. Ja mul just said need pakendiga šampoon ja balsam otsa. Ja viimaselt Polhelmi pressipäevalt ma sain endale tahke šampooni, aga mul polnud balsamit, seega ma ostsin balsami juurde ja nüüd ma tahan neid katsetada. Ja siis Mariale veel Tigerist. Selline väike karbikes, heleroosa huulekujuline. Ja siis Lightbox, mul on endal ka küll teise firma oma, aga mulle hullult meeldib ja ma mõtlesin, et tal oleks ka vaja. Ja siis kõige põnevam, nagu te juba nägite, Postimees Junior! Mul on selle nädalase lehe kaanel. Ma ise ei ole isegi jõudnud veel seda artiklit läbi lugeda, aga siin sees on siis ka pikem lugu, veel rohkem pilta. Aga jah, olen KONESTAR! Käisin just pesus, nagu te näete, ja see šampoon oli üsna fine, aga balsamiga ma liiga palju rahule ei jäänud. Nüüd ma pean ootama, kui need ära kuivavad, et näha tulemust. Seega hetkel ma ei oska öelda, kui rahul ma olen ja siis öeldi seda ka veel. Kuna need on looduslikud tooted ja kui ma olen harjunud nii-öelda keemiaga pesema, siis see võtab natuke aega nagu mitu pesukorda. Enne kui juksed ära harjuvad, need tunduvad puhtad, et võib-olla alguses need on nagu nii-öelda tunduvad mustavad, mis iganes. Seega kui juksed on kuivad, siis ma oskan natuke paremini öelda. Aga mu söök tuli vahepeal, jäi. Ma tahtsin kulmud ka ära värvida, kui ma ei jõudnud sööga. Ma pigem söön kohe ärast, mul on tegelikult päris naljane. Tuli ruttu, ma võtsin Ruubist, mis on üks mu lemmi kohti. Nad teevad mega häid, mingid salateid ja peigled ja värksärki. Ja täna ma võtsin tuunikala salati. Nii nunnu. Ja siin on siis tuunikala, pataat, mais, kirstomaat, kurk, muna, all on hästi palju salatilehte ja kõrval on mul see meesinäppi kaste. Ma juba vahepeal unustasin ära, et ma vlogin ja hakkasin enda nõudepesumasinat tühjaks tegema, aga siis mul tuli meelde, et inimesed tahavad näha rohkem mu igapäeva elu ja eriti veel kodu mingi chill vlog, seega te näete mind nõudepesumasinast riideid ära panema. Issand jumal! Nõudepesumasinast nõuseid ära panema. Nõudepesumasinast nõusid ära panen. Ma ei tea, kas te panite tähele, ma värvisin vahepeal enda kulmud ära. Täna ma jäin hullult rahule, oli väga hea kulmupäev. Ja jätkates nüüd kodu majapidamistega, mul on vaja ka pesud pesema panna. Mul on nagu voodipesud ja tavalised riided, aga voodipesud võtavad nii palju ruumi, et ma ei tea, kas mul üldse mahub midagi muud. Ja mul on eelmised riided siit veel korjamata. Nii, mu enda kas ka veel... Ma vist esimese masina väijad on helad, et pesusid.
mustadel asjadel on plekid, mida mul on vaja veel veits pesta. Ja siis koos selle vahendiga ilma loobutamata viskan masinasse pesuvahend ka. See on õige. Läheb. Head meeste päeva tagant järgi. Sa kogu aeg rääkis, et sa tahad seda jääd, siis seega nüüd ma lõpuks vastin sulle. See ongi mega hea. Väga hea. Nii, need olid juba enne korras ja sain kõik need asjad ka kuivama, need riided on mul vaja enda tuppa tagasi viia, aga ma tahtsin teha väikse updateiga enda juusta osa, sest nüüd on ära kuivanud ja hetkel ma küll ei tunne, et midagi oleks teistmoodi, nagu oleks lihtsalt tavaliselt šaponi ja balsamiga tein. Juuksud on puhtad, okei, võibolla need ei ole nii pehmed, muidu tundub fine, ainult kasi, mis ma kardan, võibolla need lähevad lihtsalt kiiremini mustaks. Shampooniga ma olen küll rahul, ainult kasi ongi see balsam, mis on veitsuga. Mul on vaja välja mõelda, kuidas seda nagu paremini kasutada. Hei, kätte on jõudnud reede, kell saab kohe 5 ja 6 me alustame podcasti salvestamisega, seega mul on alla tunni aja aega, et Maria kink kokku panna ja kohale minnes ma tahan natuke varem sinna jõuda, et panna kaamera mingid asjad paika. Mul on kõik asjad pandud siia voodi peale, mis ma tahan ära pakkida ja nüüd mul on vaja otsida pakend ja kogu konseptsioon seisneb selles, et ma teen talle siis YouTuber care packageid. Seega otsime mulle pakendid. Ja inimesed alati küsivad, et kuidas mul nii ägedad pakendid on, kui ma kellelegi mingit sünnipäeva kink asju teen, see on sellepärast, et kui ma saan brändidelt mingeid pakke, siis ma hoian kõik need karbid alles. Paperit äkki võib ka vaja minna. Ma toon kõik potentsiaalsed variandid, panen valmis ja siis vaatame, mis siit kõige paremini sobib. Ja kui kuskil on nagu mingit brändilogosid vastu näha, siis ma siit katan need kleepsudega. See on lihtsalt mega hea viis taas kasutamiseks minu arvates. Kõige suurem asi, mis mul on, on see lightbox, mida ma veits kardan, et äkki ei mahu nendesse karpidesse. Sest care package on alati nagu karpides, ma ei saa kingi kotti panna. Reaalselt, kui ma selle siia panen, siis tõetab terve karbi ära. Variant on see, et ma seda isegi ei pakki ja annan selle eraldi. No niimoodi anda vist on ka veits imelik ju. Pigem vist pakkida, aga ma prooviks mingi paperiga. Ma arvan, see pastelline on rohkem Marialik. Issa, ma ei tea, kuidas sätida! Jei! Vaadake seda, see on nii nice välja. Ja siis ma arvan, ma selle panen ka kuidagi kinge kotti või kuidagi pakendan kõrvale. Neid ei läinud siis täna vaja. Nii, ma arvan, ma valin selle lightboxi jaoks mingisuguse kotti. See äkki. Ei, mulle teised ei meeldi rohkem. Minust see on kõige parem toon. Jei! Ideaalselt maub seal sisse. Nii, nüüd mul on vaja kirjutada mingi seletav kiri või tekst, et mida iga asja siin tähendab ja nagu mille jaoks on. Nüüd on kõige raskem osa selle sirgelt välja lõikamine. Okei, ma proovin seda ärgi lõigata, aga mul palju proovikatse, et siin pole paber saab otsa. Ma arvan, et see sobib. Ja siis selle ma peaksin vist siia kõige peale panema. Mul on siin selle kirjutada. Ma olin mahus enam kuhugi. Pekki, mul on praegu nii ilusti nagu ruum jaotatud. Ma panen see siia nurka. Ütleme nii, et paremaks ei saa. Ja enne kui ma selle lõplikult kokku pakin, ma näitan teile siis ka, mis siin sees on ja mis milleks on. Kõigepealt on mul siis selline tutvustav kaart, mis tuleb siia niimoodi kõige peale. 2 näomaski ja see aitab siis silmi lõõgastada. Tema lemmikpiparkoogid on snackiks monteerimise kõrvale, kehakreem lihtsalt enesest hoolitsemiseks, 4 erinevat mentose maitset ja siis näts. Selline väike keraamiline karp, mis on heleroosa huule kujuga ja seda ma mõtlesin siis este kaartide jaoks või mälukaartide kogumiseks, sest need alati kaavad ära. Siin sees on mul siis
siis lightbox, mida ma mõtlesin, et ta võiks panna endale kuhugi tuppa kaunistuseks ja siis seda on videot taustal näha. Ja see on roosa nagu ümbrisega. Ma arvan, et sobiks talle super hästi. Ja kõige põnevam osa selle kingi juures, miks ma üldse hakkasin kõike seda siia ümber ehitama, on sellepärast, et ma tahtsin talle kinkida siniste klaasidega prillid, nulli klaasidega, mis kaitsevadki siis su silmi just siis, kui sa oled hästi pikalt ekraani taga, sest ilmselgelt ta monteerib palju, on telefonis, Instagramis, kus iganes. Mul endal on tavalised prillid ja mul on ka siniste klaasidega ja reaalselt see vahe on mega, mega suur ja see aitab mul ka paremini õhtul magama jääda, kui ma kantsin prille, kui ma telefonis või mingit telekat vaatasin. Ja ma otsustasin siis sellise brändi kasuks nagu Tarmati, mis on Eesti bränd, mega tuus ja nad olid nii toredad, et andsid mulle kaks paari, et Maria saab pähe proovida vaadata, kummat talle meeldivad ja teise paari ma loosin teile välja, seega vaadake vlogi edasi, et näha, millist paari teil on võimalik võita ja kuidas, ja ma jätan praegu üllatuseks, ma filmin siis, kui Maria proovib pähe, et millised need raamid on, ma olen mega elevil, et ta reaktsiooni näha. Ja nüüd ma pakin kõik siia ilusti tagasi. Okei, ma olen valmis. Jõudsin polti, Maria ei oskast absoluutselt oodata ma endale praegu vastu, siis ma viin ta üles, siis Sprite hakkab kaamera filmima, mis ma annan talle kingi üle. Maria! Mis asi see on? Ma mõtlesin, miks Sprite ei oska filmima, ma olen ülise kaotsas Viktori mida? Vaimalesin üle! Oh my god! Okei, issad labis nii ilusti pakitud ja puha. Ei nii, no ei no! YouTuber care package! Siniste klaasidega prillid. Nüüd sa pead proovima, kummat sulle meeldab, et sa ühed jätad endale. Kas sa saad aru, et ma olen nii kaua tahtnud neid osta endale? Jõik! Ma olen reaalselt näinud neid ja ma olen mõelnud, et nagu peaks. Jõik! Siin on lambist mingi näomaskid ja puha. Piparkoogid, mentos, väike karp. Ja siis te kaartida. Ei, seda ma olen ka nii kui ma ei ole võtnud ette, et ära osta seda. Et sa seda videote taustale panna, see on see roosa. Jaa, see läheb mu selle toa kaunistugi nii, et see on, mida helli, Viktoria, reaalselt. Sa vist oled peegli ette minema. Ma pean minema, jaa, oota. Okei, okei, mis siis kui need moodrad võiks sobid neid? Ma ise miski pärast arvan, et mul lähevad need paremini. Proovin neid esimesena siis. Kui imelik on mul prille kandud. Ma arvan, et see on... Ta on nii palju targem välja. Jaa, aga nagu need annavad, nad on kuidagi vaata väiksemad. Ma mõtlesin, et nad on suuremad. Okei, see on täiega moment. Oota, ma pean juukst lahti võtta. Ma ei ole harjunud prillidega olema, nagu ma ei ole harjunud, kas see sobiks mulle. Ja mis sa arvad? Pigem vist need või? Minu arust sulle sobivad mõlemad. See on pigem kumba sa ise eelistad. Oh my god, ma nüüd olengi reaalselt nagu kõik need youtuberid, kes on mingi putting my glasses on for anything. Need on nii nuinud reaalselt. Ma kõik veel uuesti praegu. Aga keha kreem on see vähem. Ma otsin, et roosa nagu. Jah. Ma kõik see on nii hästi. Kohvi, maskid, mine. Neil on reaalselt, neil on silmaklapid ka. Selleks, et sa nagu oma silmi lõõgastaksid, ma selle pärast pitsin. Sellest nagu mingi rusikas silmaauku kõik need kingitused. Uuendus, kell siis saab 5 minuti pärast 8, me lõpetasime just episoodi salvestamise. Täna tegime siis 73 küsimust minuga, mis läks üllatavalt kiiresti ja ma olen uhke, et ma suutsin nii hoogsalt neid vastuseid välja mõelda, seega kindlasti soovitan kuulata alati esimene link video kirjelduses ning praegu pakimegi siin asju kokku, ma nii oleme õpet selga ja siis lähmegi kõike oma teed. No nii, ma olen nüüd jõudnud spaasse ja ma olen nii pühendanud YouTuber, ma filmin isegi siin teile selle freaking video outro, sest ma ei jõudnud seda kodus teha. Aga ma tahtsin teile teada anda, et mul on käimas hetkel suur loos ja asjad, mida on siis võimalik võita, on Tarmati siniste klaasidega prillid, mis on siis mõeldud just inimestele, kas kasutavad hästi palju ekraani. Siin on selline kotike tuleb kaasa ja karp. Raamid on sellised. Ja minu arvates see on mega hea jõulukink ka, sest see on nii universaalne, sobib kõigile ja nad lihtsalt olid nii toredad, nad olid nõus mulle need andma enda loosi jaoks. Seega kindlasti on nende link all, et kui tahate tšekata. Siis teil on võimalik võita öölooma naomask. Selline rebase kujuga. Mul endal on ka selline kodus olemas, küll teise looma omaga, aga see on mega mõnsa. Ja see on Eesti brand ka. Siis kasti täis! Coca-Cola! Minu lemmik karastusjook. Üks sõnelik saab selle kasti täie endale jõululaupäevaks kuuse alla. Ja kõige viimasena ma loosin veel välja kolmele inimesele 20 euro väärtuses Bolti
sõita. Mina kasutan Bolti peaaegu iga päev, see minu jaoks elupäästja, soovitan kõigile. Kõikide nende asja võitmiseks on see loosis osalemine täpselt sama. Ainuke tingimus, mis te peate tegema, kuulake nüüd hoolikalt, see on väga lihtne. Teil on vaja ära täita minu küsitlus, mille ma siis tegin spetsiaalselt enda jälgijatele. Ma tahan paremini aru saada, kes te olete, kus te tulete ja mida te minult ootate. Selle linki te leiate selle video kirjeldusest kõige esimene link. Täidate ära, jätate sinna lõppu enda meiliaadressi, sest selle kaudu ma võtan võitjatega ühendust ja nii lihtne see ongi. Kõik auhinnad loosin ma välja siis 18. detsembril enda Instagrami story. Seega soovitan mind ka seal jälgida, et te näeksite, kui te võitsite. Ja nii lihtne see ongi, seega ma loodan, et te osalete. See tähendaks mulle väga-väga palju ja minu arust auhinnad on ka väga-väga ägedad. Ootan teie vastuseid ning näeme järgmises videos. Tšauki!